Angbo tangjak langka waisabo nugiani nungmani hene ongklo ko me camera tui thangmala ai siong siu thangga angbo bus kango thebai nana himani je boro kefe refe yak seti salai tongka photo bunani konaile te boro ang tai manchi bai ko thanglai ka boro thangti ka bu ke thangmasi o kenji napi rakha o rabon raja hai borong ni oro kenji nakado e rakha rana nayu e soyoko e soka yapa khorob lai ti kha ang boro moza majak ti khabu hai nai male nai la hamlai ti khabu ai o rang bosta gelai ke rang bosta o bising dumang khorga ba hoki ongkhorga o rabon raja papa rabon raja i hamlai kha ni sat kotor hamlai kha borok gang ke hamliya ko yang phaiga omono naila o kailai bari go thalipu phang kai ma haisi yang phangja